Klaus, servus. So, das is jetzt ein epischer Sieg. Er is ein bissel, ja, mir hat's von selber ausgehaut, weil ich natürlich abgelenkt worden bin. George Oakwell is da und tut Video schneiden und ich soll nebenbei spielen. Und jetzt hat's mich ausgehaut, dann irgendwann hab ich's gecheckt, dass ich draußen lieg. Ja, jetzt flieg ich halt los und jetzt schaut euch das mal an. Ich schneid das natürlich zusammen und zum Schluss werd's ein wenig haarig. Ich hab natürlich keine Waffen, keinen gescheiten Loot, is ja klar. Weil ich irgendwo in der Pampa land. Aber ja gut, ich hau jetzt das, schneid das zusammen und schaut es euch an. Natürlich, Thumbs up, is klar, abonnieren, neuer Kanal, fang ganz von null an. Riesenthema, so, Film ab. Ende. Heilen immer Thema. Oh, riskant, was ich da mach, aber Ich weiß nicht, was ich machen soll. Oh, Loot Drop. Wo is der? Oh, da unten. Jetzt natürlich hingeiern wie blöd. Vier Leute haben's noch. Jetzt hab ich auch nicht einen Teil, Stor hab ich gar nicht. Lächerlich. Wenn ich ausschau, hat's mich wahrscheinlich. Alter, was geht denn ab? Okay, jetzt müssen wir schauen, was macht man? Wo is er, der Pisser? Der is bestimmt irgendwo da. So, jetzt muss er raus. Ja, gut. Die Technik nicht. Wo is er? Das Muni sparen. Wo is denn der? So, jetzt hab ich kein Muni mehr. Yes! Mike! Epischer Sieg, Alter. Hallo, oder was? Alle. Ulle!